Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík, 5 mac, 2020. Añí Nur Fatarkilla Hawalo. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé bicí añár koum bedor billa de hétolla, añárar hamó duniyaiye bedor billa gorédde, yiánor kiccú hotá asé. Thailand zoinnallá hodún hotá, ar Bormar mazé noiya gorí program óiye, ziyánor mazé niki Rohingyar hélaf no goríbolla kiccú elan goijjé. Aró kiccú héndilla gom laganir hotábattá asé ziyánor mazé. Tóile biyaram bicí soler, Bormát soler ehón. Duniya agagura biyaram homi aizar goi de héndilla bicí issá decór mazé dahá zar mora tora hom. Lekin mora hom de, hom óiye de né naki tará moraré hom gorédde. Zeçé 2000 moijjé de dec yíanor mazé ehón 1000 morer, 1000 moijjé de yíanor mazé 200 morer, 500 morer, bec ar hom, bekkúnottú homi aizar goi. Allar mazé rahmot goillé bondaye kiccú gorí no fare, dabai faiyé de no, aiyér de 2 bosóror mazé dabai nelai faribó en hoódde. Aiyér de 1 bosóror mazé dabailla kucíc gorí óre dabai nelaibó en hoódde, lekin aij foijjonto dabai honókiye faiyé de nái, no. Baki fiyañs, oloid, moris, nun hoódde iín, iín, ó, iín seder beder háiyore, ya gom hái, iín zagói en hoódde, eçé kiccú no, gomot dite ói zargói, morot dite ói zargói. Gorom biyaram hoilé gorom biyaram, héçe dóijje, mora aijje, ar kissúre dóijje, gom gorí ere eri diye, hotá endilla. Biyaramor dabair zoriya kiccú ódde héen nái. Tará nize hoór, añára ki hoiyúm, ze honó sorkare hoódde dabair honó ki nái, nái. Allaye gom goillé gorón. Toi yiánottú basibólla kucíc goró. Ze honó sorkar, tuñí ze decót asó, hé decór sorkare tuáñre ki hoiyé, yiánor uore gour no goró, tuñí hámaka ziyolot óiba. Yiánor uore fikir no goró, hámaka fiça háiba, bijjiti óiba. Yiánoré gour goró. Ziyán ze decót táiba tákogói. Tóile Bormár mazé din bodin dui zon, sair zon goitté goitté 162 zon foijjonto óiye, asté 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 uore mikká zargói, moredde hom. Te iíno begín rajdánor mazé dui ek dinor de Cainattú kissú manúic goillé Aikkafot mazé ar Rakhain elakar mazé. Tóile manúic híinor zoriya, kiyór noór hoódde iín óiriya. Kissú manúic goillé dui ek dinor de. Tóile Cempen enti ar Thailand bái, Thailandottú ehóno kúla diyé, tuáñra zar zar decót farattú te gólou bái, rosmi gólou bái. Bormar Aung San Suu Kyi ye híbare Thailandottú ar inti inti gólodde manúic híinoré ki hoiyé, tuáñra añára honó ekkán de asé, decóttú bidecór mazé hagos fottor sára ham goittó giyé de yíanor moddima no goijjúm, gólou bái cúndor gorí, en hoiyé, moddima no goríbou hoiyé. Sirif Rohingya baade. Baki duk Allar mazé zetókkonot ziyán óibar asé, Allaye wái felaibó. Bondar zoriya honó nofa nuksan ói no fare de yíanoré biccác gorón de noó de iman. Zibá 19 lombor biyaram loot fa giyé Thailandor mazé. Biyaram ibáye guñça koumoré tíya gorai felaiyé. Rohingya koumoré solasol bon gorí felaiyé. Otometik só hítara 115 zon raikkíl de entezaror gurfat. Kintu 40 zonoré eçé biyaram faraiyé. 18 zon biyaraimma ar 22 zon biyaram eçé ítarattú faraiyé de. Tóile ebar añára ki gorit fari, ki óit fare hoódde. Ehón Bangladecót hínti firi aiccé de manúic 29 zon Vice Chancellorot loi giyói Bangladec sorkare. Hóde hítarar zoriya uitará nuksan óibo. Toi añára foila kiyé maincé hóraf buzí ar kiyé maincér gom buzír, ze gom buzór, ze hóraf buzór, ziyán ó yían Allar torfóttu ó. Ehón ítarar zoriya guñça koum borbad ói zaibou en hoiyóre ítararé hoçé raikké Vice Chancellorot. Ar ekkán honó ekkán zagar mazé no raké. Tóile anewala yar bútore ziín kemor baáre lot faibóu. Kiyólla furuf óiye de Thailandot, nize Thailandottú biyaram faraiyé de hotá yían no aibóu. Thailandor mazé biyaraimma asé. Toi biyaraimma bicí óiye, híntu faraiyóre óiye dé yían nuaibóu. Te héçe ekzonottú biyaram faraiyé, íte 18 zonoré fargái diyé, 40 zonoré fargái diyé uá. Aijja hozon óigiyoi, boóut zon óigiyoi, 40 zon óigiyoi. Toi ehón Bangladecór mazé ar manúic baáttu de héçe góilto nodibóu, góile de ítare neilto nodibóu, neille de ítare góilto nodibóu. Hé zaga yíanor uore zodi by chance baár ezzon loffa zobordosti, híte alatul buzó deki baiccón sorot. Onora dhorse solonnán zorurot bicí. Héndilla decót tó testing goríbolla kiccú nái. Notáile yó hé duror mazé tuáñtte gazor uçíle óiye en hoó. Ze ze durot asó, cis yían loiyóre duñra duñri nogorí. Mosibot zettót ehón Rohingya kemor mazé, Rohingyar farat hoói nofarí, Rohingyar kemor mazé de asé giyé foóñiccái. Korib 9.5 lak en hoór, 9.5 lak óile ki óibo? Rohingya asé de uddá 13 lak. Aró aibó, toi thenna belagar manúic beggínolla uá. 9.5 lak óile ki tuáñra edún faiba né? Age kec, fice dorbec. Te aró bicí aibar asé, zodi aiyé eri, ailé faiba beggíne, noóile nái, ezzonolla ekkán uddá noforé aijjó. Toi basi táko, biyaram yíane guñça koumoré, ziín Rohingya koumottí 18 zonottí faiyé buli hoi dhígilar óiye Thailandot, yían thiya garai félaiye guñça koumoré, lori soriyóre solonnán gom gorí muckil asé. Ehón Bangladec sorkare otometik bálai goijjé buliyóre duniyaire zanaibo, añára de bálai goijjí de, soóna buçot gorí giyé de 18 zon iín, uñtte 18 zon faraiyé. Te ítara hoilé duniyawalattú fúnai foribó, lekin duniyawalai ekkán afil goijjíl, ítarare éçe loizaiyóre hóraf óiye de, noloizon accíl en hoóilo. Toi duniyawalar afil yían ya notíyaibó ar. Óbi duc añárar zoriya uá. Aró chance ói zaibou goi, fottí mouka aññí gorí didi, étalla. Yar bade sób Bormát mazé aijja Ruáingga farai aiccé dé 2017t, 2016t, 4 bosór. Hé zagar uore eto biyaramma hóraf hóraf hotá ókkol, uldha uldha hotá ókkol, militarir torfótti cahe, militarir karnal uddá hoiyé dé, dhoóñr guáiye híte uddá hoiyé dé asé. Ítar Facebookot uddá asé, ítar WhatsAppot, ítar wagaira wagaira pejot, militarir pejot beci asé. Lekin honó ekkán ari mesai, honó ekkán cek bek kiccú nái. Bálai gorónne, burai gorónne, onnai gorónne, gom gorónne. Aziya só, aziya só, kiyé duniyaiye. Muúnti ziyán niki ekkán riport asé, e macór tesera haftar mazé, tesera hafta hoóde 14 din bárai gilé goi, yar baade lóde 23 tarík fán tesera hafta ari. Tóile héçe bútore tesera haftar mazé zibá nase riport solibó ICJ t. E riport yíanor mazé sairgán riport bonibó. Yíano riport a. Honnán añárar decór mazé age yían goittó no de añára. Ziyán amú saga ekkán Ruáinggalla nelar maincé, mani biyaraimma hotá, yíanor zoriya nuksainna hotá, aññí iín decór bútore añára goittó no dir huni kiyóre. Tóile cisibá onora ze ziyót asó, báfi só. Duniyaire dhorar, lekin Ruáinggare no dhorar de. Yían hoónor motolob mazé aijjó foijjonto íte Ruáinggala ken no gorér. Ki hoódde? Arkanor bútore asé dé musolman ziín asé, híinor uore tuáñra tuhumot lagaiyóre hotá no hoiyó en hoódde. Tuáñra tuhumot lagaiyóre híinor uore hotá no hoiyó. Híinolla dase emarjensi gorá zaibó. Huni kiyóre dase híinolla tuhumot lagaiyé hotá leikkó, share goijjó, en goijjó, en goijjó, iín uçíbo. Iínolla aré yu gorá zaibó. Iínolla dase tuáñrare mokoddima gorá zaibó, soktottí sokto. Hodin baade Ruáingga Bangladec farai 4 bosór baade. Iín 2012 ttú lóti gorí aiyér de híin zodi sailé Bormar Ruáinggar pej, Ruáinggar mushkilat iín 2012 ttú lóti honó uggúa media Yé de asé estemal no goré de, media yé nize estemal óiye tarár kurbanit. Kiyólla? Mediar uba bará forer. Media nize estemal óiye, ar de asé social mediare fura estemal goijjé. Goríyore Rohingyare decóttu nuksan goijjé automatic. Añára kessú goríbar asé. Sorkar ó tarár, dec ó tarár, ítara nize hoór, sorkar tarár de yián tuáñra nize zanor. Mane, dec tarár en hoódde ítara nize hoór, añárar kessú nái en hoóiyoré tará nize hoór. Añárar kessú asé de yián añára sabut dibolla añára nize yó nohoóir. Hoóidde híinoré yó biuñçi marir. Nize yó nohoóir, hoóidde híinoré yó biuñçi marir. Kiyá marir? Yá nizor bútore komzuri beci asé honó zator, imanor, óile honó ekkán zator, noóile koumor uore biccác uçí giyói, héinla agor agor gíne dúka di giyói de, hétolla biccác uçí giyói. Toi héinla aró kissú waja ókkol táit fare. Toi íinolla bóliyore thikkari marir, biccác nogorir. Allar ma beggúnore rahámot gorouk, sóiyi solibálla toufik douk. Lekin añárattu ehón ehón beci zorurot asé, ICJ r riport yíanor mazé añára ki goríyore de asé, ei Bormar babote riport uldha ziín asé, ítara añáráre nuksan goijjé de ziín asé, 4 macor mazé añára ki goríyore bála riport foóñsai di fari, ziyánor duara tará aró baze. Tóile sis yían samajik media yó estemal goijjé, social media estemal goijjé, en hoódde dui tin dhoilla media estemal goijjé ere. Uggúa samaj party, social party, media, original mediar party. Ei sis ínoré estemal goijjé de yíanolla bóliyore aziya arekkán moddima Gambiyar torfótti cúru óiye. Mani Rohingyar torfótti cúru óiye. Arekkán arek zagar mazé moddima. Íin onoráttu keén lage duniyaiye, moddima, gom, hóraf, aiyér, moddima bañdér, bisar óibo, íin hoddúr foijjonto biccác lage? Ibá añára zaga yíanor mazé biccác óibo de hoddúr en hoilé añár andaz motin zaga yíanor mazé añára sabut hoddúr faiyí, añára support hoddúr faiyí, híyan óilde añárar kamiyabi, lekin ham nizor átot. Onora buzí faródde óile buzónor bóle tura, nobuzónor afuador mura. Toi añáráttu nizottú zana foribó. Zaga Arkanor moddima ór en hoódde, yiánor acá yiáne naingorí nofaredde néki? ICJ court yiáne doóñr doóñr duniyaire de asé, doóñr doóñr dec ókkolore tobá goijjé de asé. Lekin Bormare nofaredde néki? Albatta kessúkkan óile óit fare. Bútore dal mein kuch kala hai. Farer. Héddur beren uaiyér, yar ekkán ar zagar mazé ór enen, enen, enen óiye. Kiyá? Ar zagat ódde híin mediyar uore soler dua. Híin mediyaye de asé añáráre nuksan goijjé de, somajik mediyaye, orijinal mediya ziín asé híine, socal mediyaye Rohingyare nuksan goijjé de, híinor bisar soler de. Toh híinor uore añárattú biccác hoddúr? Añára híinor uore boddi táile gom óibo náki añára nize kessú nogoillé? Buzá zar né? Yiánoré gom gorí bafo. Nize kessú nogorí híinor uore boddi táki. Nize foicá hórsa nogorí híinor uore boddi táki. Zibá 5000 thiañ, 50,000 thiañr, 50,000 thiañ dile íte hoói nofaribó, híte yó thiañ 1000 thiañ diyóre boói táke, 200 thiañ diyóre, kiyá dec tuar dua. Toh baki híinore kucíc goró, Allar mazé beggúnore toufik douk, cis híinottú basibólla, lekin añáráre Allaye ziyán amor goijjé, amor yián Islamor dinor uore sáfi asé, añára zetókkon tetókkon yián salu gorí fariyum, añárattú gorón saiyó. Duniyawalaye añáráre mouka diyé de yiánottú añára faida uthón sa. Zetókkon foijjonto añára faida yián goríbolla nize kucíc nogorí, duniyawala añáráre kiccú gorí nodibó. Nafa nuksan duniyar átot no, Allar átot, nizor mehénnotor átot, eçé yián nafa nuksan. Tuáñr dile dhaker né, nafa gorí faribá de yián, hámaka nafa óibo. Tuáñr dile nodhaker né, tuñí doc zon nac gorí diba lage aró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.